Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Bang Gedat di channel Tresno Lead. Oke, untuk kali ini saya mau mencoba untuk RAL ya. Biasanya RAL untuk RAL ya maksudnya. Nah, ketika di sebelah sini dia untuk chord ya. Jadi posisi splitnya kita harus matikan ya. Jadi biar posisi keseluruhannya itu kita bisa mainkan dari ke kiri sampai ke kanan. Nah, tapi jika splitnya ini kita sudah matikan, ini malah jadi fungsi seperti ini. Nah, jika seperti itu, jika mengalami seperti ini, tombol synchro star ini harus mati juga ya. Jadi split sama synchro star harus mati. Jadi kita baru bisa ini ya, ngeral. Kadang itu hal yang kadang kita bingung juga ya. Kita lupa gitu ya. Jadi jangan sampai lupa untuk synchro star ini dimatikan dulu. Kalau posisi dia hidup, ininya mati, splitnya, dia akan bunyi. Jadi posisinya dia harus mati. Kalau posisi ini yang hidup, nah di sininya menjadi chord ya. Oke, jadi splitnya mati. Jangan lupa kalau misalnya posisi startnya ini hidup, dia akan berjalan ritme ya. Nah, oke, jadi posisi ininya synchro star stopnya ini posisinya lampunya mati ya. Split sama ini mati, baru kita bisa buat RAL. Jadi jika kita sudah selesai misalnya gitu, kita langsung tekan aja splitnya lagi, atau kita langsung tekan chord untuk kita mainkan misalnya dari G minor misalnya. Nah, ini sudah masuk G minor sini. Ini yang atas ya. Ini sudah G minor nih. Yang atas ini. Ini untuk chordnya ya. Jadi kalau misalnya kita tidak pakai synchro star, kita langsung tekan star stop ini ya. Misalnya seperti ini. Gitu ya. Untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe, jangan lupa di like, jangan lupa di komen, dan jangan lupa juga di share. Oke, terima kasih banyak. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.